i po prostu wstałem, a chciał mi, żebym ja coś tam pisał. I zaczął krzyczeć, nie wiadomo co. I podeszedł i po prostu chciał mnie uderzyć w twarz, a dobrze ja lewą ręką, a sam raz mi trafił po prostu. Kłamiesz, ty kłamiesz. Ty jesteś kurwa oszust, kłamca i to twoja rodzina jest, nie była wiadomo jaka. Mój wujek był policjantem, a nie ubekiem. Przepraszam bardzo. 35 lat pracował w policji. Policji? A zatem co było z policją? Milicja. A twój w Ełku pracował, gdzie pracował? W milicji. No, to też jest. Policji. Sam powiedziałeś dzisiaj. W milicji potem się zwolnił, bo ubekiem był. Policji pracował. No, I poszedł jutro właśnie i pokażę i po prostu zawiozą, a jak nie, to zdjęcie zrobię, czy jest połamany i nie będzie odpowiadał. Kurwa, oddam Ja nie chcę twojego mieszkania. Mieszkaj! Psa się pozbyłeś, mieszka się pozbyłeś. Kurwa, rozczekał na psa! Tak, Dziadeczkiem! tak, Zereo, Tak! widziałem dzisiaj film.